Selamat Natal dihita salhu na kadamang do dainang nanulungan di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus di dia pehita maringanan di baga sa partikyanon. Aleni hurian ni Tuhan adorang so taruli hita marhite-hite hata ni Tuhan di baga sa tikyon naing taruli hita sen hatana tapasada rohat ta martanya kita. Dami ni debata na sumurung siyan salhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate roha do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hurian ni Tuhan hata ni debata na sartu hita nagabi ujahan di bagasan pesta Natal tadia pala partikenon. Di enek mesyen epagilium di si Matius bidus sada mamuka mesyen na isa plualu. Masohok mesa tu ayat 20 tolu. Odo hata ni Tuhan rak tapayuti hukma. Ianggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonodo. Uju orang ni si Josepido pe inanai si Mariai. Gabe-gabean do ibana sientod di parbadia. Ada orang somar si padohona do penasida. Ala paruhana benar si Joseph na mangoro si Maria. Dang adong rohana paurak nasida. Gabi di tayo rohana nama nang sirakunon na songoni. Alay di na songoni do petahin ni rohana. Di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani nama do tibana. O Joseph, anak ni si Daud. Unang alang rohan mangalap si Maria. Gabi do ngamu saripe muse. Ay nasetod di parbadia do nanang tubuh di ibana. Tumubuan anak maibana. Yesus do guarna behenomu. Ay palon na do bangso na siya nakka dosa na si David. Masa pe sudenay asa jupang na hinataon di Tuhani marhite siyan panurang na namadok. Idama gabi-gabian do na marbajui tubuan anak maibana. Jala beheno do guarna Immanuel. Lapatan na dungat tama debata. Ido sahana. Dihita saluh na akadamang do dainang nenlonga di bagas sa Tuhan ta Yesus Kristus selamat Natal madihita. Postrohan nami ia marhite-hite Natalon lam tubuh las niroha lam tubuh olupoluk jala lam tubuh ma hadameon di bagasan rohatta di bagasan ngolutta suang songani di tonga-tonga ni rumah tangga taganuk marsada-sada. Damang denang nalonga di bagas sa Tuhan ta Yesus Kristus. Totu molo disukut tuhit taganuk marsada-sada. Salah satu berita naga menyedot banyak perhatian di jamason nari somalna adong dua rumahna. Barita ala hinadingga di baritai manang barita ala ni jorbuk ni baritai. Naduan hatok do ima trending topik. Bahkan menjadi viral di zaman sekarang. Tapi kalau berita itu biasa-biasa saja ini tidak akan ada orang yang tahu. Nah, damang daina nalonga di bagas sa Tuhan ta Yesus Kristus. Di hatan itu kan nasa tuhita dia pala partikyanon. Takasdo di surat tod si Matius. Taringot hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Nang diwarikon. Siyan padan narubi. Siyan bukunya kapanurirang tarlumobi mapanurang Yesaya bidupi itu ayat 4. Nubuatan tentang Yesus sesungguhnya sudah diberitakan pada saat itu. Nubuatan tentang kelahiran Yesus bukanlah menjadi sebuah nubuatan yang tidak pasti. Tapi 700 tahun kemudian kurang lebih, apa yang disampaikan nadi pasat akapadurang Yesaya, dua kapadurang asing, terjadi tubuh ima Yesus. Nah, amanginang di bagasan turpuk jamita na satu ita dia pala partikenon. Taringot barita hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus viral di hati hai.
bahasa viral, bahasa imagabe pembahasan yang menarik. Karena kalau kita lihat di dalam Injil Lukas, bahkan sampai orang Majus yang notabene-nya akajelma napade namalu nabisu meninggal aka hasangapon di nasida ro imatu Jerusalem mangalului manang mamereng hasangapon ni Yesus na tuwi. Itulah luar biasa tentang berita itu. Nah, apa yang terjadi damang daina? Dung diboto si Joseph nang gabi-gabian orwan na si Maria. Dan ibana mabay nang diboto ibana manang isi mabay si Maria. Gabi pembahasan pada saat itu. Hamil Maria, bukan dia yang membuat. Maka karena dia begitu mengasihi Maria, martahi ibana neng meninggal di masih Maria. Ada Roma suruh-suruan di debata manopot ima si Joseph marhite-hite nipi. Marhite-hite nipi di pakuling ibana. Marhite-hite nipi di pahot rohana nang ganggu hian gabi tugu musena. Di daw suruh-suruan itu ibana. Oh Joseph anak ni si Daud, unang alang roham mangalap si Maria gabi dongamu saripe muse. Aina sian to diperbagi do neng tubuh di ibana. Maka ketika roh Tuhan itu berbicara dipakulingi to dini debatasi Joseph, gabe adong mahamu bondi roha di ibana. Gabe dak alang berohana mabuat ima si Maria. Obar tu hata ni suruh-suruani tubuhan anak matutu si Maria. Jadi dibayar ma guarna Immanuel napatan dengan nama dungat tama dipata. Nah di kita damang deh nolongan di bagas satuata Yesus Kristus. Ada banyak sebenarnya gudang dohang na menarik. Senhatan di Tuhan taringot Tuhan tubuh di Tuhan Yesus Kristus. Gudang do ima suku-suku basa pole ko tubuh Tuhan Yesus. Gudang do meraguhon ni matu tubuh. Alai tubuh pe seorang pe Tuhan Yesus tu portibion. Asa tung takas do di boto ganuk jolma ia bergani holong ni debatai sahat kasih itu harus benar-benar nyata, tidak hanya sebatas nubuatan. Maka kelahiran Yesus menjadi sebuah kepastian dan jaminan bahwa apa yang dinubuatkan di dalam kitab Perjanjian Lama digenapi di dalam dia. Maka kelahirannya ingin membuktikan bahwa Allah menepati janjinya. Itu yang pertama. Yang kedua, kelahiran Yesus sesungguhnya mau mengajarkan bahwa dialah yang akan menjadi Tuhan dan Juru Selamat. Nagabi madongani jolmai, nagabi ima mangurupi jolmai, mangadupi selalu akka hagaliun na di bagasan akka nguluna tarlumo bima hagaliun ala ni dosa. Alini damang dainang nalongan di bagasan tuata Yesus Kristus. Di bagasan pesta Natal ta natalayaw di bagasan partikyanon. Di pasah do ujahat tu hita dongat tama debata. Buhado jolma nama baik debata gabedongan na di bagasan parmoluon. Parjolo sehali jamitan yang mengajari itu kita molo ima debata gabedongata songon ima si Joseph adong do ima haberanion di bagasan rohana adong ima tulus miroha jala adong pangoloyon ima holang tu debata sambil. Maka ketika Allah molo tabai ima debata gabedongata di bagasan parngoluon, maka kita akan berani melakukan yang benar. Tulus melakukan yang benar. Dan tidak takut menjalani sebuah kehidupan. Karena apa? Karena Kristus itu telah lahir bersama dengan kita. Menjumpai kita. Madongani kita. Asegabi margugu do hita mangalo ela-ela mi portibion. Margugu hita mangalo haso ni dosa.
Sehingga kita bisa berdiri teguh di dalam kebenaran, melakukan segala kebaikan Tuhan. Hal ini manginang di bagasan ke pesta-pesta Natal gudang lo akan nuansa-nuansa baru yang paling diutamakan. Tapi dia tidak berdiri di dalam kebenaran. Tapi sesungguhnya Kristus bukan mau membuat nuansa baru kepada pakaian kita, tetapi yang mau dibaharui oleh Kristus lewat kelahirannya, sikap hati kita, pikiran kita, dan kehidupan kita yang akan senantiasa mempermuliakan Tuhan. Itu na dipaibah. Adong ma keberanian dihita. Jadi walaupun ibaratnya amang inang dakadong baju na baru karena asing, so nakaina biasa na kebaya na baru nuansa ping nuansa marang nuansa ahap ya manginang alay yang baru ni roka tetap ima tahida di bagasan pangulusigaro pare. Berani melakukan yang baik tada ni jelma nang didongani di mata. Napadua damang dain ang nalonga di bagasan tuata Yesus Kristus. At di Tuhanon na mangajar hita hubar tu ujan dongat tama di bata nang dipaingot tu hita jolma na mabay di bata gabedongan na di bagasan parngoluan holang mananyut di bata sabi. Justru pasti banyak perkataan-perkataan sumbang yang menyuruh dia untuk meninggalkan Maria. Itu pasti. Namun kita kadang imana-mana naso namana daima si Joseph langsung menurut-nurut. Pasti gabi mengabati. Pasti ibaratnya guna kehatan orang dinggat. Tapi apa yang dilakukan oleh Yusuf? Ini yang menarik Bapak Ibu. Didongani di bata ibana, dipaingot di bata ibana, dipakulingi di bata ibana, jala holang di bata mana di olo ibana di bagasan parngolorna. Maka kita juga harus demikian. Ketika kita merayakan pesta Natal, maka kita harus katakan, aku hanya mendengarkan ikut di bata nama tanyonokku. Ikut debata nama puyokku, ikut debata nama olwakku. Maka orangnya didongani debata di bagasan parngoluan, debata ma totong ditangion ibana badalani akaryalina. Dapat po disahali damang dainang. Atani Tuhanon, nentakas paingot to kita bahwa Natal ini juga memberikan kepastian bagi kita bahwa Kristus itu benar-benar lahir, memberikan perubahan, benar-benar lahir, memberikan penyucian kepada kita, benar-benar lahir, memberikan pembaharuan untuk kita berpikir lebih baik, bertingkah lebih baik, mengulang akan dengan hobar imatu sakap, do ima sangap ni dibata. Amin martanya kita. Muliate upasa warna mituho di bata. Didenggan ni basam jasini roham. Naon dipasa untuk bagasang ulu nami. Taruli hami Tuhan marhiti-hiti hatam pargugui hami. Asa totokan mangulan hatamu di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Selamat Natal madihita damang dainang secara khusus pasatami tuhita ganuk marsada-sada na totong setia manoton ima channel YouTube nanyon. Tuhan ma totong madongani hamuna, Tuhan manon akalas ni roha tuhamuna. Jala Tuhan mamasu-masu saluh nangulumuna. Saulak nai, selamat Natal, selamat mempersiapkan hidup yang lebih baik di tahun baru tahun 2024. Tuhan memasu-masu kita.